Jodoh ni apa korang lain? Jodoh macam apa apa korang lain aja? Sungguh gue tangguh. Jesuk pano cerai simia. Okra purpano. Bo college pori purpano. Omo hai kaye kerenggai matong nai. Sungguh gue 10 ni guardian nongno. School bus so tununan ni tangguh. Tanggai school tanggai borok bus jora tuniriyo. Paipuru bo nasingi tonggo. Tuition bo omo hai kene tuniriyo nasingi tubo. Omo hai kaye borok no bonugo ar chini bisingo bo tongo omo hai no. Pia ba chini bisingo kom nuk jago. Chini borok tamo agar tolawo baratori uinai. Tai buma bufangkai yang ajiui rangpusa ajiui nok bararina nango tuition bararina nango school fee rina nango hininai nogo ajilai tongo ulong gaitamung jara joto borok ya beshirbat no chini borok rok aguli upori uhinai borok khayangai thango tamungkai bini tomung samung kubni judangai thango orang nogo jahate kelayangai tongnani baginai jeng guardian rok nijini cerai no daito tuino logima tongnai omo hai kai judi tongkhang kai chini busarok no jeng thapon kai kelang manai thiti kai kelang manai ar cerai rok bo buma bufani kok ma khnanai cerai rok bo master ni kok ma khnanai teacher ni kok khnadi buma bufani kok khnadi norok teacher ni kok khnawi kaham kai porashuna ma khlainai school ni pora sringai ma phainai khela ni somoy khela pora ni somoy pora mangnai tini orwo o satpara je english medium bo je porinai charai rok oroni oro line khaire sabui musai thanai rok ni bisingo bo orwo doctor ngai engineer ngai teacher ngai ke baba fuji hamjago prai somoy no sungka hangkai norokta mungnani muchung hinsengka baksa kai asam rifle logna muchung hinsau baksa kai bsf na muchung hinsau solarok karon ob silai tuinani omo hai rok khini sau baksa hangke ba teacher na muchungo baksa doctor baksa engineer baksa hangke ba surokar omo hai rok ungna muchungo hini sau tini to sungi mania borok bai jodi nahalalai khai jodi sungka hangkai yakti sari sungkai borok kebo sakamo suro bihai angmo khorok jara sapnai kereng na musungoro hin sakamo ora jere sap musai thanai rok ang niji kok sai tong nor khorok jani mukhang ang nugia omo hai daya sobosa jaktabuk obong ganggai je khorok jani mukhang nugia hanga kokbo satogia haise obong gai resap nai rok ni dayes resap nai rok se omo hai ke resap jemon dayes sok resap khangkai tai aing ni mukhang nugia khai nai nge kok samani jodi dayes sok kok sawoi jodi nong ni mukhang nugia hangkai kok satogiango jai hok abuya ang obono kobok nai tini student rokno norok jotono kaham kai porashuna khlaidi sap sudra tongdi sap sudra bo ma tongnai jeng poriskar porishonno tongdi sasthoi sompod nang poriskar porishonno tongkhaise nini sastho bo thik tongnai tai guardian rokni kok khanai cholidi tai teacher rokni kok khanai cholidi ar mobile rokno besi ta tangdi cherai rokna ngobongno kobok nai mobile ba asuk game rok thungna rok asuk ta thungdi mobile asuk ta tangdi guardian nong kok khnadi baksa cherai rok hingkai pori di hingkai no mobile sikang game thung paigra na hini sano omo hai kai jahate mobile lo simi interest nangai nai ulo hingkai mobile thumang
thui payo amahai jahate ngiatui norok jara porinai student rok norok guardian ni kok kaham ka khanai norok porashuna kaham khlaidi school ni pora sring phaidi nong ni thani ani kobong mung tongnai tai o school jehetu ang MLA hisebe o school no ang taisa kaham kai visit khai nayanu o school tamo provision ba tamo oro gap tong oborong no nayanu naimani pore nai ang bo oro busuk jarate help khlainai tamni hingai oro jahate English medium oro student ro gila tongo kaham ka pori thangtun aro chini cherai rok eba ago goi thangtung ar next porinai rogo ma orwo porinani phainai tai kaisa gangani kobong mung tongnai jara orwo phurungnai rok kaham kai phurungdi karon tabung ka competition ngai thangka orwo school kaisa ya aro prai jagao no English medium school bangi tongkha school bangi tongkha hangkai nini phurungma kaham hangkai je orwo boiruk tharnai nini sap sudra tongmani kaham phurungmani kaham English talking kaham kai oro sawo orwo kaham kai chariwo jodi oro hostel tong to kai hostel lo kaham kai chariwo hostel lo kaham kai nakini khayo ba guardian ro school tuniri phayo abo jara nakini khaine bono guardian bono buma bufa hine guardian no tuniri phayo ba buma bufa ne obab kri khaino ma nainai nini kaham gangai student ruk tharo abni bagai jara orwo committee o tongnai rok norok abo kaham kai chere rok no phurungdi tai school bangla medium je school nungmani oro hangkai student sikri kha master simi singui tongsiu school simi singui tongsiu kintu orwo student rok kari ngai thangbai kya duita school tinta school no club khai se kaisa rokhlai class roma khaisiu tini o kok sanani thangkai mandai elakaono gillama jaga bangla medium school choli angai tongkha student rok 5 jon rok master hangkai 9 jon rok student isilai master si bangai tongsu tabuk o jora rogo tabung ni jora fake juk net jugo jotono janjani cherai no buskango ago guitelang na musung jago ebong buskango agok tongma jora o jotono English medium o poririu tini orwo kaisa omohai ke English medium school khulok mani belai khaino kaham ororongni je phainuk mani student rok belai khaino kesrang khaba sajak bongni musamani ba recap mani bisingti khlainai abono ba agogui matalangnai porimani logi logi borok musamani belai khe naithoke musalai ka charai rok bongni borno budai phurungmani khop short time no phurungkana short time phano borok belai khe naithoke musalai ka musamani logi logi porashuna o agogui mathanai khela dula bai agog mathanai karon শিক্ষা সারা উন্নত ongui maya শিক্ষা ono agogui matlangnai guardian rok ni belai khai chare rok ni bagai responsibility tongo tabung ni jara rogo thik na jeng busa asai khaino busa hangkai na chini daitto pai thaya cherai no chini jeng bono foundation karak khai klang thanani bono borok muni susanam klangnani abo pura borok buma bufani daitto tongo jara guardian dongni thane ani kobok mung abono tongnai sarai rokno daitto tuinai school tunu phainani
ना फाइनानि अब जों चारायनि सिमिनो अमहाय गैयै गोरोंगै माथानाय हले इंलिश स्कुल सातपाड़ा और फाइ सफैजाक तंगो गेस्ट ओपनर बरफ गोनां सबीर देव बर्मा तंगो आरो बरम गोनां विश्वदेव बर्मा तेबर दायेशो आचुकजाक बरम गोनां सं तै आरो स्टूडेंट तै गार्जियन तै ओ स्कूल नि टीचर्स स्टाफ रक तै अबनो तुइदुल तंनाय रक पारानि जतो अक्रा चाक्रा ताकुक तै बुकुक सं